Hi, have a nice day. Here we are going to discuss the pilot paper question related to simplex method in linear programming. This is the question number 1 in segment A in part 2 of the pilot paper. As we have already discussed the basics related to the simplex method, now let's try for the examination level questions. When it becomes the examination, as I mentioned again and again, this is bit different type of evaluation. So we need to be ready for such evaluations. So let's try this sum and let's have some basic understanding on that way of evaluation. අර මම මුලින් ඉඳන් කීප වතාවක් කිව්වා වගේ evaluation type එක ටිකක් වෙනස්. සාම්ප්‍රදායික evaluation methods වලට වඩා වෙනස්. එතකොට online platform එකක් හරහා ඉන්නේ. එතකොට එන ප්‍රශ්න සාමාන්‍යයෙන් මේ paper එකට අපි සිට් කරනවා වගේ නෙමෙයි, ටිකක් වෙනස් විදිහේ ප්‍රශ්න අපේක්ෂා කරන්න සිද්ධ වෙන්නේ. ඒ නිසා අපි බලමු මොන වගේ ප්‍රශ්නවලටද අපිට එක්සෑම් එකේදී මුහුණ දෙන්න සිද්ධ වෙන්නේ කියලා. Tyrecom Private Limited manufactures 4 type of tires: summer tires, winter tires, all season tires, and off-road tires. The manufacturing process involves 3 operations: building, curing, and finishing. The building and curing operations are performed with fully automatic machines, whereas the finishing is manually operated process. The time required for these operations in related to each tire type is shown below with the contribution per unit sold. එතකොට මේකේ products 4යි tire company එක කතාවක් තියෙන්නේ. Summer tires, winter tires, all season tires and off-road tires. එතකොට මේක sections තුනක් හරහා යනවා: building, curing and finishing. එතකොට building and curing automated, finishing manual. එතකොට අපිට ඒ type එක, ඒ කියන්නේ summer tires building හරහා යන්න මිනිත්තු 2යි, curing section එකට විනාඩි 3යි, finishing section එකට විනාඩි 2යි. Summer tires එතකොට 1.5 thousands වලින් contribution එකක් දෙනවා. ඒ කියන්නේ අන්තිම බිංදු තුන නැතුව ඒ තියෙන්නේ. එතකොට මෙතන පහ, එක්දාස් පන්සියයි, දෙදාස් පන්සියයි, තුන්දාහයි, හාරදාස් පන්සියයි වෙන්න ඕන. Then we have been given the estimated, the company has estimated that 100,000 minutes of building time, 50,000 minutes of curing time, and 60,000 minutes of finishing time are only available for its next year's operations. Considering these resource constraints, the management accounting of the company has obtained the following optimum solution by using linear programming simplex method. අර මම කිව්වා වගේම බලන්න අපිට දීලා තියෙන solution table එක. Linear programming simplex method එකට අනුව table එක හදලා අපිට table එක දීලා තියෙනවා. මේ තියෙන්නේ. හරි. අපි ඊට කලින් යම් අදහසක් ගන්න මේකේ, LP models develop කරමු. දැන් අපිට මෙතන කියලා තියෙනවා contributions. අපිට මෙතන symbols පාවිච්චි කරලා තියෙන්නේ A, B, C, D කියලා නේ. එතකොට අපි මේක A, B, C, D විදියට තමයි අරගෙන තියෙන්නේ. එතකොට අපිට Z function එක දාගන්න පුළුවන්. Contribution per units තියෙනවා. 1.5 A plus 2.5 B plus 3C plus 4.5 D. Then there are limitations. So subject to, when it's become building time 1000 minutes. So we can say without considering, as we are not considering the last three zeros, 100. No. Here minutes we have been given, so just ignore. When it's become here, we are not considering last three zeros. So here 100,000 should be greater than or equals to, this is building time. මේ building time වල උපරිමය මිනිත්තු ලක්ෂය. එතකොට summer tires වලට ඕනේ එකක් නේ. Summer tires වලට මිනිත්තු දෙකක් ඕනේ. 2A plus 4B plus 3C plus 7D. Then curing time we are having 50 minutes, 50,000ක් තියෙනවා. එතකොට 50,000 වැඩි හෝ සමානයි 3A plus 2B plus 3C plus 4D. Then curing time 50,000, then finishing time 60,000. හැටදාහක් යනවා finishing. Here 2A plus 3B plus 2C plus 5D. As we discussed, we need to add some slack variables. Slack variables, ne? Here you can see in this table also there are three slack variables have been considered. So here we can convert these by putting slack variables. 100,000 equals to 2A plus 4B plus 3C plus 7D plus S1. Here 50,000 equals to 3A plus 2B plus 3C plus 4D plus S2. Here 60,000 equals to 2A plus 3B plus 2C plus 5D plus S3. Then here Z function also need to be regenerated with the slack variables. Z equals 1.5A plus 2.5B plus 3C plus 4.5D plus S1 plus S2 plus S3. These are the LP models belongs to this LP model belongs to this particular case. මේ case එකට අදාළ LP model තමයි මම මේ develop කරලා තියෙන්නේ. මේක ඇත්තටම හදන්න ඕනේ නෑ. නමුත් අපි deeply මේ ගාන evaluate කරමු. එතකොට තමයි අපිට මේ ගාන කොහොමද උත්තර ලියන්නේ කියලා ලොකු අදහසක් ගන්න පුළුවන්. Then let's go to the table. Table එකේ අපි අර සාමාන්‍යයෙන් කතා කරාට වඩා format එක වෙනස්. අපි අර solutions කෑල්ල එහා පැත්තට ගිහිල්ලා තියෙනවා. එතකොට අපිට මේකේ ඕනනම් CJ දාගන්න පුළුවන්. CJ මෙතන A ට දාන්නේ Z එකේ 1.5 නේ. අපි CJ දාන්නේ එහෙමනේ. මෙතන Z එකේ තියෙන්නේ 1.5, one point B 2.5, C 3, then 4.5 D, here S1, S2, S3, 0. ඔහොම. Can put like this. Go through this table deeply. මේකේ තියෙන figures ගැන විනාඩියක් අරගෙන බලාගන්න A B C D E S1 S2 S3 කියන මොනවද කියලා දීලා තියෙනවා. Deeply බලාගෙන යන්න. දැන් මේකේ අපි ඇත්තටම ගත්තොත් එහෙම දැන් මේකේ වැඩිදුර හදන්න ඕනේ කියලා අපිට හිතෙන්න පුළුවන්. මොකද දැන් මෙතන CJ minus ZJ ගත්තාම 1.5න් 1.5 අඩු කරාම නම් බිංදුවයි. 2.5න් බිංදුවක් අඩු කරාම 2.5යි. තුනෙන් බිංදුවක් අඩු කරාම 3යි. 4.5න් 0.2 අඩු කරාම 4.3යි. එතකොට මෙතන පොසිටිව් වැලියුස් තියෙන නිසා තව ටේබල් එකකට යන්න ඕනේ වගේ ෆීලිං එකක් එන්න පුළුවන්. ඇත්තටම යන්න ඕනේ. නමුත් මෙතන අපිට ගානේ දීලා තියෙනවා following optimum solution has been got. එතකොට අපිට ගොඩ උත්තරේ දෙන්න වෙන්නේ මේ ටේබල් එක බේස් කරගෙන. එතකොට අපි මේ ටේබල් එක බේස් කරගෙන මොකද මෙතන ප්‍රොඩක්ට් දෙකක් තියෙන නිසා මේ ටේබල් එක බේස් කරගෙන අපි ආන්සර්ස් ජෙනරේට් කරමු. නැත්තම් ඇත්තටම තව ටේබල් එකකට ගිහිල්ලා තමයි උත්තරේ ගන්න ඕනේ. දැන් මෙතන මේ සොලියුෂන්ස් තව මේ මෙතන ගත්තොත් S1 යටතේ තව 18,000 තියෙනවා. අපි ඒ කොහොමද ඉවැලුවේට් කරන්න කියලා බලමු. ඔප්ටිමම් සොලියුෂන් ටේබල් එක කියලා මේක දීලා තියෙන නිසා මේ management accountant of the company has obtained the following optimum solution by using linear programming simplex method. So based on this table, let's try to give the answers. But as we discussed, we need to go for the another table. අපිට තව table එකකට යන්න වෙනවා ඇත්තටම. නමුත් අපි මේ table එක හරහා උත්තර දෙමු. මම pilot paper එකේ answer එකත් බැලුවා. ඒකෙත් අරන් තියෙන්නේ මේ උත්තර බේස් කරගෙන තමයි. හරි, මේ ගානේ පොඩි අවුලකුත් තියෙනවා. මම ඒකත් පැහැදිලි කරන්න කරගෙන යන ගමන්. අපි බලමු. මේක අහනවා පළවෙනි ප්‍රශ්නේ. According to the optimum solution, what are the product quantities of summer tires and winter tires in the next year? According to the optimum solution. එතකොට අර ටේබල් එක හරහා තමයි මේ උත්තරේ දෙන්න වෙන්නේ. ඒකයි මම කිව්වේ මේක හරහා උත්තරේ දෙමු කියලා. දැන් අපිට ඔප්ටිමම් සොලියුෂන් එක මේකේ ඇවිල්ලා තියෙන්නේ කොහොමද? දැන් මෙතන A කියලා කියන්නේ, මෙතන මේ C තියෙනවා. C කියලා කියන්නේ all season tires. B කියලා කියන්නේ winter tires. එතකොට සොලියුෂන්ස් වලින් අපිට බලන්න පුළුවන් අපිට ඇවිල්ලා තියෙන්නේ මේ දෙක තමයි ප්‍රොඩක්ට් කරන්න ඕනේ කියලා. එතකොට all season tires 6000යි, 6000 all season tires and 16,000 winter tires. එතකොට මෙතන අහනවා summer tires කීයද කියලා. මේ සොලියුෂන් එක අනුව, according to this solution, here we are not going to produce any summer tires නේ. Summer tires කියන්නේ A නේ. So no A here. So here answer should be 0. Winter tires, here you can see the winter tire symbol B, 16,000 solution එක තියෙනවා 16,000 product එකට තමයි යන්න ඕනේ. එතකොට answer එක මෙතෙන්ට එන්න ඕනේ 16,000. Then the next question, how much is the maximum contribution that the company can achieve with the given resource constraint? එතකොට maximum contribution එක අහනවා. Maximum contribution එක නම් හෙව්ව හැකි. නමුත් variable cost එකයි, fixed cost එකයි අපිට ගන්න බැහැ. මොකද අපිට selling price මොකවත් මේ ගානේ දීලා නැති නිසා. බලන්න කිසිම පාත් එකක් නෑ. අපි ඔයාලා මේ ගානේ go through කරන්න. මම දැන් go through කරා මීට ටික වෙලාවකට කලින්. ඒකයි මං කියන්නේ ඔයාලත් බලන්න මේකේ තියෙන විස්තර අනුව කිසිම තැනකින් අපිට රින්ගන්න බැහැ වේරියබල් කොස්ට් එකට. අපිට මොකද සෙලින් ප්‍රයිස් එකක් දීලා නෑ. සෙලින් ප්‍රයිස් එකක් තිබ්බනම් මොකක් හරි කරන්න පුළුවන්. නමුත් අපිට දීලා තියෙනවා කන්ට්‍රිබියුෂන් එක හොයන්න පුළුවන්. කන්ට්‍රිබියුෂන් එක හොයන්න පුළුවන්. එතකොට ඔය උත්තර ලියද්දිත් ඔයාලා අපි බලමු මුලින්ම කන්ට්‍රිබියුෂන් එක හොයන හැටි. දැන් අපි දන්නවා අපේ ප්‍රොඩක්ෂන් එක එන්නේ C 6000යි B 16000යි. මේ තියෙන්නේ. Q. ඊට පස්සේ අපිට contribution per unit දීලා තියෙනවා. අපි contribution per unit ගත්තහම මේ Z function එකෙන්ම හොයන්නත් පුළුවන්, නැත්නම් මෙතන දීලා තියෙනවා B තියෙන්නේ 2.5යි C තියෙන්නේ 3යි. B C නේ හදන්නේ. B 2.5යි C 3යි. දැන් මං ඔය ගණන්ම දානවා මෙතන මේ contribution එක තියෙන්නේ බිංදු නැතුව, අන්තිම බිංදු තුන නැතුව දහස් වලින්. Here the contribution has been given without considering the last three zeros, and here answer also they are requesting like this. එතකොට හොඳට ඔය උත්තර දානකොට සැලකිලිමත් වෙන්න උත්තර ඉල්ලලා තියෙන්නේ කොහොමද කියලා. අතන බිංදු නැතුව තිබ්බේ. සමහරවිට මෙතන ඔය බිංදු තුන දාලා තිබ්බේ නැත්නම් අපි බිංදුත් එක්ක සමස්ත උත්තරේ දෙන්න ඕනේ. එතකොට දැන් අපිට මෙතන total contribution එක ගන්න පුළුවන්. Take here 18,000, then 16,000 into 2.5, 40,000. එතකොට total contribution එක ගන්න පුළුවන් 58,000. 58,000. එතකොට මෙතන උත්තරේ එන්නේ 58,000. Okay. But මෙතන අපිට මේ variable cost එකයි fixed cost එකයි හොයන්න බැරි සීන් එකක් තියෙන්නේ. ඒක මම මෙතන සටහන් කරන්නම්. ඔයාලත් බලන්න පුළුවන්ද කියලා. බැහැ ඒක හොයන්න. අපිට ප්‍රයිස් එකක් තියෙනවා නම් හොයන්න පුළුවන්. මෙතන අපිට දීලා නෑ. ඒ නිසා අපිට මේ උත්තරේ ගන්න බෑ. මාකින් එකේ නම් උත්තරයක් තියෙනවා. නමුත් ඒක එන විදියක් හිතා ගන්න බෑ. මම ඩේටා වල අඩුවක් තියෙනවා මේ ගානේ. So I will put here variable cost and අපිට උත්තරේ අහලත් නෑ ඇත්තටම. නමුත් සිස්ටම් දීලා තියෙනවා. Fixed cost, variable cost and fixed cost can't be calculated. With these available data. මේ තියෙන දත්ත අනුව අපිට කැල්කියුලේට් කරන්න බැහැ variable cost එක. දැන් අපි නිකන් හිතමුකෝ, නිකන් හිතන්න if selling prices of say අපි ගමු winter ගත්තේ මොකද්ද winter එන්නේ B නේ. අපි winter B වල selling price එක දාමු, B මම ගත්තේ නිකන් හදන්න 5000 වගේ. ඊට පස්සේ C වල අපි දාමු 7000 වගේ rupees. එහෙම වුණොත් එහෙම අපිට variable cost එක හදන්න පුළුවන්. මෙතන අපි ගත්තා, අපි දන්නවා selling price එක B C වල selling price එතකොට 5000යි 7000යි. අපි දන්නවා contribution එක. එහෙනම් මේකෙන් අඩු කරනවා contribution එක. එතකොට මෙතන contribution එක contribution per unit 3000 බිංදු නැතුවනේ දීලා තියෙන්නේ and 2000 sorry මෙතන මෙතන B වලට එන්නේ 2500 මෙතන එන්නේ 3000 සා අපිට ගත්ත හැකි මෙතන 2500 variable cost එක මෙතන 4000. Likewise we can do. එතකොට අපිට basic හදාගන්න පුළුවන්. අපි මෙතන මේ නිකන් මම දින්නේ assumption එක. එතකොට මෙතන අපිට මේ දෙක හදන්න බෑ මේ තියෙන දත්ත අනුව. Okay.. Take this. ඊගාව එකට යමු. පොඩි ප්‍රශ්න තියෙන. එතකොට ලොකුවට හදන්න නෑ. නමුත් අපි හොඳට ඇනලිටිකල් ස්කිල් එකක් තියෙන්න ඕනේ මේ ප්‍රශ්න වලට උත්තර ලියනකොට. Identify whether each of the following resources are binding or not. Binding or not, binding or not නැත්තම් pronounce කරන විදිය binding or not binding. That means not. That means what? We can divide these constraints into two categories, binding constraints and not binding constraints. මම මෙතන දැම්මා definition එක මම මේ පැත්තේ දාලා තියෙනවා බලන්න. Binding constraints. A constraint that is fully used up in optimum solution. It directly affects the outcome because there is no slack. That means fully used. Fully used up. සම්පූර්ණයෙන්ම පාවිච්චි කරලා නම් තියෙන්නේ. දැන් පැය තියෙනවා නම් එක ඩිපාර්ට්මන්ට් එකේ ඒ ඩිපාර්ට්මන්ට් එකේ fully capacity එක යොදවලා නම් තියෙන්නේ. එතන ඒක අපි කියනවා binding constraint එකක් කියලා. Not binding constraint. A constraint that is not fully used. There is slack left. So it does not restrict the optimum solution. That means there is available capacity to utilize. The fully capacity has not utilized. Okay, අපි දැන් බලමු. එතන building time slacks variable in building time S1. Okay, මෙතන දැන් solution එකේ බලන්න මෙතන 18,000 තියෙනවා මේ S1 18,000 තියෙනවා. S1 18,000 is there. That means building time S1 is building time. See, S1 is S2, S3. That means 18,000 more available in case of this building time. Building time. So here, when it's become building time, it's a not binding constraint. So here we need to put not binding. Not binding. Because here in the solution එක හොයන්නේ කොහොමද? දැන් ඒ solution list එකේ S1 තියෙනවා. අපි ඒක දාන්න පුළුවන් in solution column 18,000 balance is available. එතකොට එතනින් බැලුවා හැකි not binding the binding. Then in S1 and S, S, sorry, S2 and S3, no, we are not having. That means all the constraints, all the available capacity has utilized. Then all the capacity has utilized in case of S1 and sorry S2 and S3. So those are not, can those can be mentioned as binding constraint. Binding constraints. So if the capacity has not fully utilized, those consider as not binding. If capacity has fully utilized, those are known as binding constraints. Got it? Next question. MCQ 1 is available. See, which of the following is incorrect relating to use of building time and finishing time available of the company when maximizing the contribution is next year? Through the solution table, we need to solve this. If the company can obtain additional finishing time, if the company can use additional finishing time, the maximum price to be paid for the minute is 300. අපි බලමු. කියන්නේ company additional finishing ගන්නවා නම් ඒකේ maximum time එක එන්නේ 300. අපි බලමු. මේ බලන්න. දැන් ෆිනිෂින් ටයිම් තියෙන ස්ලැක් එක තමයි S3 කියලා කියන්නේ. Z වලට ගියාම Z වල බලන්න, Z වල මෙතන තියෙනවා මේවට අපි කියන කෝඑෆිෂන්ට් ෆිගර්ස් කියලා. Z වල S3 වලට අදාළ කෝඑෆිෂන්ට් ෆිගර් එක 0.3. 0.3 එන්නේ මේ දහස් වලින්, මේ බිංදු තුන නැතුව. බිංදු තුන නැතුව. කෝඑෆිෂන්ට් ෆිගර්ස් කියලා කියන්නේ මේ ස්ලැක් මේ මොකද්ද? ෆිනිෂින් ටයිම් කියන වේරියබල් එක එකකින් වැඩි කරනකොට මේ වෙනස් වෙන ප්‍රමාණය. අපි මේ කියන කතාව තමයි. මේක කියන්නේ පළවෙනි පොයින්ට් එක. If the company obtain additional finishing time, maximum price to be paid for the minute. වෙනස් වෙන ප්‍රමාණය කොස්ට් එකේ. එතකොට මෙතන ගත්තාම 0.3 තියෙන්නේ. 0.3 කියලා කියන්නේ දහස් වලින් නම් අපිට ඔක 1000න් ගුණ කරන්න එපා. 0.3 into 1000. That means 300. එතකොට අපි කියන කතාව හරිනේ. If the company can obtain additional finishing time, that maximum price to be paid for a minute. ඒ කියන්නේ අර slack variable 3 වල එකකින් වෙනස් වෙනකොට value එකේ සිද්ධ වෙන වෙනස රුපියල් 300යි. ඒක හරි. එතකොට this is true. කොහොමද ගත්තේ? 0.3 into 1000 equals rupees 300. So this is what we got in Z row related to finishing time slack variable, that means S3 column. Got it? ඔය ඇනලයිස් කරන්න ඉතින් දැනන් ඉන්න ඕන. Then if available finishing time reduced by 5000 minutes. මෙතන මිනිත්තුවකට 300යිනේ. මෙතන finishing time available finishing time reduced by 5000 minutes. 5000කින් අඩු වුණොත් the company's profits decreased by 1.5 million. මිනිත්තු 5000යි. දැන් මිනිත්තුවකට අදාළ ගාන උඩ එකේ තියෙන 300යිනේ. එහෙනම් මෙතන 5000යි finishing time. Finishing time 5000 ගුණ කරනවා 300. 5000 ගුණ කරනවා 300යි. ඒ මිනිත්තුවකට 300යි. මිනිත්තුවකට 300යි. If available finishing time reduces by 50 minutes, එතකොට 50 minutes වලින් අපි අඩු කරගත්තොත් finishing time එක අපිට with assumptions ඕක යන්න වෙන product එකේ බලපෑමක් වෙන්නේ නෑ කියලා. එතකොට 5000යිනේ. මිනිත්තුවකට 300යි නම් මිනිත්තු 5000කට අදාළ ප්‍රමාණය සේව් කරගන්න. එතකොට හරිනේ. Rupees 1.5 million. See, answer is there. So this also true based on that. එතකොට මේකත් හරි. එතකොට අපි මෙතන උපකල්පනයක් එක්ක යන්නේ හොඳේ. එතකොට ඒකත් true. Third point. 1.2 minutes of building time become unutilized. Unutilized for additional minutes of finishing time. ඔක්කොම finishing time එකෙන්මයි අහලා තියෙන්නේ. ඒ මොකක්ද? 1.2 millions of building time become unutilized for each additional minutes of finishing time can obtain. මිනිත්තුවකට finishing time additional 1 minute ගියොත් එහෙම building time එක 1 to 1.2 minutes වලින් අඩු වෙනවා. I give 1.2 minutes of building time become unutilized for each additional minutes of finishing time. ඔව්. දැන් finishing time මෙතන තියෙනවා නේ. අපිට පාවිච්චි කරන finishing time තියෙනවා. මේ 18,000 තියෙනවනේ. S1 නෑ. S1 කියන්නේ building නේ. S1 in the sense building. අපි ගාව building තියෙනවා. Building එක නේද මේ කතාව කියන්නේ. ඒකත් එක්ක තමයි කියන්න වෙන්නේ. බලමු. 1.2 minutes of building time become unutilized for each additional. ඔව් මෙතන building time තියෙනවා. Building time S3, S3 නේ මෙතන අපිට කියන finishing time එක. ෆිනිෂින් ටයිම් එකට අදාළ ස්ලැක් වේරියබල් එක තමයි S3 කියලා කියන්නේ. එතකොට S1 කියලා කියන්නේ බිල්ඩින් වලට අදාළව. එතකොට බිල්ඩින් වලට අදාළව ගන්න ඇඩිෂනල් මිනිට්ස් වලට ෆිනිෂින් ටයිම් එක දෙන රෙස්පොන්ස් එක තමයි මේ. ෆිනිෂින් ටයිම් එක දෙන රෙස්පොන්ස් එක තමයි මේ. එතකොට මොකද්ද? මයිනස් තියෙන්නේ. එතකොට ඒ කියන්නේ මොකද්ද? මේක තමයි මේකට අපි කියන කෝඑෆිෂන්ට් ෆිගර් එක කියලා. කෝඑෆිෂන්ට් ෆිගර්. It shows the relationship between S1 and S3. S1 S3 අතර coefficient figure එක 1.2 negative. ඒ කියන්නේ S1 මිනිත්තුවකින් වැඩි වෙනකොට S2 1.2 වලින් අඩු වෙනවා. ඒ කියන්නේ යුටිලයිස් කරනවානේ. අඩු වෙනවා. තියෙන මිනිත්තු ගාන අඩු වෙනවා. මේක මොකද්ද කියන්නේ? තියෙන මිනිත්තු ගාන අඩු වෙනවා. ෆිගර්ස් නම් හරි 1.2 but building become unutilized. Unutilized. Unutilized නෙමෙයි utilize වෙනවානේ. Utilize වෙනවා. එතකොට මේක වැරදි. Wrong. ඇයි? තියෙන පැය ප්‍රමාණය අඩු වෙනවා. තියෙන පැය ප්‍රමාණය අඩු වෙනවා කියන්නේ යුටිලයිස් කරනවානේ. නේ? Coefficient value S1 and S3. Is negative 1.2. That means when building time 1.2 minutes of building time become unutilized. 1.2 of building time becomes unutilized. ඒත් බලමු. මෙතන 1.2 මෙතන building time S1 කියලා කියන්නේ. Yes, not utilized. Building time become utilized. For each additional minute of finishing time. Utilize වෙන්න minus නේ තියෙන්නේ. එතකොට 1.2 minutes of building time become not unutilized, utilized. එතකොට මේක වැරදි. එහෙනම් උත්තරේ වෙන්න ඕනේ C. අපි කෝකටත් D එකත් බලන් ඉමු. උත්තරේ එන්න ඕනේ C මට හිතෙන්නේ. The next one. 18,000 minutes of building time are not used even achieving maximum contribution of the year. ඔව් 18,000 use කරලා නෑනේ නේ. මෙතන තියෙනවානේ. S1 කියන්නේ building නේ. S1 කියන slack variable එක දාන්නේ building. එතකොට building වල මේ solution table එකේ 18,000 තියෙනවා. එතකොට ඒක හරි. එහෙනම් උත්තරේ එන්නේ C. Okay, have a look. The last one. ලකුණු 10ක් හොඳ එතකොට. ඕක ගන්න ලේසි මේ ලකුණු 10. Match the variables given on the left side with the solutions given on right side if the company obtain additional 2000 minutes of curing time. 2000 minutes of curing time. 2000 minutes of curing time ගියොත් මොකද වෙන්නේ කියලා අහනවා. Give me a minute. Okay, last question. Match the variables given on the left side with the solutions given right side. If company obtain 2000 minutes of curing time, 2000 minutes of curing time, curing time in the sense, what is the symbol? Curing time S2, this one curing time නේ. එතකොට curing time 2000 නේ, 2000 curing time. එතකොට S2 එකේ අපි ෆිගර්ස් ටික ගමු. S2 එකේ S1 වලට තියෙනවා 0.2ක්, 0.2 මම මේ කොලම් එක ගන්නෙ. C වලට තියෙනවා 0.6ක්, C වලට 0.6යි, B වලට 0.4යි. B වලට 0.4යි, 0.4, S1 minus B minus. ඔහොමනේ තියෙන්නේ. ඕක තමයි මේවා කෝඑෆිෂියන්ට් ෆිගර්ස්. බලන්න හොඳට මතක තියාගන්න කෝඑෆිෂියන්ට් ෆිගර්ස්. බලන්න හැටි මේ උදාහරණයෙන් කතා කරමු. එතකොට මොකද කියන්නේ? 2000 දානවලු. එතකොට ඔය තියෙන්නේ එකක් දැම්මහම වෙන වෙනස. S2 එකක් වෙනස් වෙනකොට S1 වල වෙනස. S2 එකක් දැම්මහම C වල වෙනස. F2 එකක් දැම්මහම B වල වෙනස තමයි මේ. එතකොට 20 minutes දැම්මේ 2000 minutes දැම්මහම අපි මේක 2000න් ගුණ කරමු. S1 would be changed 2000 into 0.2 minus 400. This one into 2000, 0.6 into 2000, 1200. Here minus 0.4 into 2000 minus 800. දැන් බලමු S1 නම් S1 400 minus නේ, මෙතන minus නේ, 400 minus, that means decrease by 400. S1 decrease by 400, 400කින් අඩු වෙන්න ඕනේ. ආ මේ තියෙන්නේ. දැන් මෙතෙන්ට එන්නේ S1. C ගත්තහම 1200 increase by 1200 here, this one මේ තියෙන්නේ C. B minus 800, minus 800, that means decrease by 800 මේ තියෙන්නේ එහෙනම් B. That's all. S1 3 වලට අදාළ variable, අදාළ fact එකක්. Got it? Okay, then that's the end of our lesson 1, part 1, simply analyzing the constraints. When we discuss the way of analyzing the constraints, when there is one limiting factor, two limiting factors, three limiting factors, we discuss the linear programming and the graphical method and the simplex method. Video number 1 is explaining everything, the basics. Video number 2 is discussing a sum related to simplex method, and video number 3 here in this particular video I discussed one of the pilot paper questions related to linear programming. So in next session, let's discuss the part 2 of the lesson number 1. So that's the end of the recorded session. Thank you very much and have a nice day.